Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бирииһигэр аан маҥнайгытын ыытыллар олоҥхону үгэс быһыытынан толорууга күөн күрэс. Маҥнайгы этааба бу саҕаланаары турар, иккис этаабыгар балаһыанньа быһыытынан олоҥхону түөттүү чаас толорооччулар аһыахтара ыам ыйыгар буолуоҕа уонна үһүс этааба сэтинньи ыйга олоҥхону аҕыстыы чаас толорооччулар ааһыахтара. Биллэн турарыттан кыайыылаах бастыҥ үчүгэй бирииһинэн Ил Дархан аатыттан наҕараадаланыаҕа бастакы миэстэ 500 тыһыынча, иккис миэстэ 200 тыһыынча уонна үһүс миэстэ 100 тыһыынчанан наҕараадаланыахтара. Биллэн турар бу күрэх биһиги олоҥхоһуттарбыт таһымнара үрдүүрүгэр, толорор маастарыстыбалара, тыллара-өстөрө сайдарыгар биллэн турар бу күрэх олус туһалаах уонна төһүү күүс буолар, тылбыт сайдарыгар уонна кэнчээри ыччатка сахалыы тылбытын, олоҥхобутун, олоҥхону үгэс быһыытынан толорорбутун тиэрдиигэ биллэн турар биһиэхэ өйөбүл уонна күүс уонна сайдарбытыгар сэниэ биэрэр диэхпин баҕарабын, кыах биэрэр. Онон кыттааччыларга барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Бу биэриини хайаатар даҕаны сахабыт тылын сэҥээрээччилэр, олоҥхону сэргээччилэр баһаалыста көрүн, сэргээн диэн ыҥырабыт.